Karen-biisã, d pʋʋsame d sũurã yaa no wʋsgo rũndã leb yaa ra tõnd sẽn paam taaba émission ning yãmb sẽn nonga soabã sɩd bɩ sɩd émission pʋga dɩl Savon Télévision get b gilli. D pʋʋsɩ lame sẽn yɩ Côte d'Ivoire n tall n kẽng Guinée, n kẽng États-Unis, France yɛ Burkina Faso koamã sẽn vʋɩ zĩig ning fãa n get émission n pẽgd wẽneg tɩ b sũur yaa noogo, tõnd me sũur yaa noog ne yã. Sã n lebg wã Burkina Faso ka yẽ, d pa tõe n sõdg n sa ye, d sũurã yaa noog, d pʋʋsɩ lame wakata leb n waame tɩ d paam taaba, d paama d baaba Pele More Isaka Kwanda pʋʋsdb sõm-sõmbo. Pele More, kibare? Laafɩ bala. Y soolem. Zak kibare. Laafɩ. Tʋm maanda wãna? Ya sõma. Alhamdulillah. Pẽgda Wẽnnaam bark barka sore a Lidu Kazadi bãmb wa n na n yãagd rũnã a Lidu kibare. Laafɩ bala. Fo. A d me na n zẽka koɛɛga tɩ nebã me d ka tõe n yĩm nebã n pʋʋsem kɔa. Bɩ pʋʋs koɛ-koɛ bala. Ay, tõnd na n pʋʋsa technicien ba wa bala mam da goma b yell n da ka paam n pʋʋsba wala zu-wɛd dãmba haya vẽenem dãmba bãmb fãa bee technique wã n digd pãnga bãmb la émission wã no-kẽner n be tẽngã n maane tɩ nebã get tõnd. Fa barka barka. Sãn-biisi, dɩl rũnã yaa zĩnd n tar yella tõnd na n gome na n sʋkame n ges ned sã n be saka pʋga tɩ neb sã n tar yella pa yɩ tɩ nin-kãngã sẽn wa n tar yella yãmb debdã n be pa rebd d sʋkrã la wotone. Peele More, yãmb tagsg? Mam tagsg ne gom kãngã yaa ned sãn be sak pʋgẽ n ba kẽnd yelle tɩ yel wa paama zakẽ wã t'a wa tog mam, mam kẽngdame wa a sã n tog mam kẽngdame wa bala m bãag n tog yẽ zogda wa mam zogda pa wẽn yẽ zogda, mam bãag n dɩk yẽ zogdame tõnd lebg nin-wẽnsã yiib ne taaba, mam na n kẽngame. Barka Kazadi. Bõs pʋʋs bark pʋʋsg ra tɩ mam nengẽ mam ka tar daare n dabd yel-kãnga ye bala mam sẽn gomda masã ra wilgame tɩ d sẽn dɩk tɛmã n na n kẽng ne wã neb yẽ sɩd be n dɩk b mengã n maan wẽn bii n be sagsã pʋse tɩ b tʋʋka be ne yaka haya b rɩka b vɩɩmã n maan wa bãmb mengã sẽn vɩ woto wã bãmb yaa wẽn bil bala. B yɩɩda b taab b sãoog taaba. Bãmb yaa bãmb pi-sãasã mengã yɩɩda saka nin-buiidã fãa saka nebã fãa kɔ yaa tags wẽnd-dãmba donc kɩtame tɩ pa possible tɩ nin-bãmbã rãmb wa tar yelle tɩ mam tʋbrã meng wʋʋma menga tɩ mam yaag m noor mengã yetɩ yell n be saka pʋg mengẽ ba yaa ned meng n ta ba yaa ned sẽn ka mi a sẽn tog sã soab ta t'a sok maam tɩ y wʋmame tɩ ned n tar yell ka la yaa woto tɩ yaa nin-kãng soaba mam noorã ka kɩbg gom yaal yĩnge mam me t'a soabã fo sãn datame bɩ f kẽnge tɩg n maan tɩg n tɛsd f mengã n bãng fo n dabde tɩ mam ka me ye mam no-bẽng ka tagsd yõode. Mam yẽ na n maan sugri n kẽngã yella tɩ bala mam n na maan sugri n kẽngã võor yaa bõe b yeelame yaa mam n tʋmda mam bãna n naage nin-kãng soaba tɩ wala maam ne a wa zogda yembre bala bũmb ning n be Wẽnnaam meng neng wã Wẽnnaam tẽn gʋlsa fo kẽnda yel-sõmde bat neda sãn ka yel-sõm soaba Wẽnnaam na n gʋlsa fo n kẽnga yel-sõmde bala fo tara sugri fo yaa malgda fo yaa sakda donc wakat kãngã mam tõe tɩ yõod na n zĩnda be. Ned sã wa tõe n kẽnd kẽm bãmba a soaba me sẽn be saka pʋgã a menga yẽ yam yʋʋra meng yɩɩda sẽn ka watã wã bala sẽn ka watã wã yẽ zoe n dɩka sẽn be b ne yẽ wã maane ne yaal kɔa. N bool tɩ zaal. N bool tɩ zaalem wa la foomã gẽer nin tɩ neda menga ka ned la fo yik n lams n dabd be wã mam tɩrame tɩ yaa rɩ-raare la eskorem tʋʋmda ko-raad yɛla la fo me gãan ne yẽ yetɩ na n tɩ pẽnega lame fo me bur-bur hakre fo menga mimbe tɩ ka ned. Yãmb na n kẽngame yaa bõre la y tog n tog bũ ning n be parce que ninsaal sã wa tʋm tʋʋmde a tara sẽn tiki sãn pa rẽnd sã wa tʋm tʋʋmde a pa tʋm tʋʋmda zaalemdɛ la yãmb na n kẽngame n tog n yãam wã bũmb ning tɩ yãmb na n tɩ yã wã a pa wat yãmb yell ye wa tall yella wã wa tall yɛl tɩ yãmb kẽng yaa mam ratame tɩ yãmb sã na n mii gom yaa yãmb sã na n gome bɩ y kɩra ned me goama yãmb na n kẽnga yãmb pa tara n tika yãmb kẽng yãmb paamda lame yãmb sã n pa kẽnge yãmb na n dɩ kẽesã la weeg n paas tɩ bõe bala yãmb pa tara n na n paama n na n paam wã yaa yãmb sã n tog n ta mosã yãmb na n yeela yãmb yel wʋsg n wa mosã wɛ fo woto la ra pa wat yãmb yɛl wa yãmb yãmb tɩ yaa sɩda zagla tõnd n wa wa yaa. Yaa ãdem-biig Wẽnnaam sẽn maan ãdem-biig ne a tʋga yĩnga tɩ n wa mi sã n ka rẽ ka fo zogda la fo wat ne yella la tõnd wa ka yaa bõe yĩnga tɩ n wa yaa Wẽnnaam ãdem-biig ne a tʋgo wʋʋg taabã yĩnga. Yã namsgo, yã namsgo. La tɩ n wa wa. Non, yã namsgo, namsgo n be pa puisque yãmb da tʋg ne yel ninga yaa. Mam pa kɩɩ namsga ye. Fo na n kɩɩgame. Maan bal bal. Bal bal yaa. Mam Gom yembre yembre. Pɩɛla pɩɛla fo Mam da goama. tar goamã wɛ. A kẽed neb wɩɩgo wa wɩɩra sẽn kẽed neba, puisque neda yaa a bee kag tɩ wa pʋga ka wat ne yelle. A peere mor gomda sugr goama. Ka be sugr ye, a sẽn ka tõe wa ned yelle sao yella sẽn wa n gĩd n sa woto wã mam tog yã baa yel. Tõnd sẽn gom yella yaa tõe yaa wala yel noog wa yel toog. Non, baa A tõe yaa yaa. Zulugre, a tõe yaa mariase, a tõe yaa soobo, haya a tõe yaa kũum yelme yãmb pa yaa sɩda. A sẽn yaa yel ninga fãa ned sã wa yik n dabd. Sã yaa kũum y basda la ne a kũumã. Aye, a sãn data ne kẽng n tɩg n bao bũi tɩ wa rɩɩs n loog ka kag tɩ wã mam menga ka mam be kag tɩ ninga meng tɩ ned sãn tagẽ wã zakẽ wã maam ne soaba lebga beem ba yaa kũm yelle a sãn be saka pʋgẽ ka tõe n vẽneg mengã tɩ wa yaa yell n wa zakẽ wã tɩ yaa yulku tɩ yaa maria tɩ kũumã t'a yik ne présenta mengã lebga nin-tɩlgã mam yeelame ya puto ned numéro 1 mam pa tʋm ne a ye. Donc yãmb le kɩta la wee wa. Sẽn tara t'a wɩɩg wã meng. Ah non, pa zemse woto a ka zems wubra ye. Yãmb yẽeme yãmb na n kẽngame baa ned sãn be saka pʋgẽ pa wat miisd beng n pʋʋsdẽ pa sõm yãmb deng zab ne a ye dẽ yãmb kẽng n tog n sɛga yãmb me sã yaa lislaam tɩ yãmb kẽngame tog n yãag wa yaa zagla tõnd wa wa yaa woto ne woto ne woto ne woto tɩ yãmb yãa a basdame n war yãmba moosã yeelame tɩ bõe. D pa tõe n yã yẽ ka wʋm. Maag meng n yẽ ka kɩrame. Wʋm la n dãan dãmba la tɩ na n tɩ yã. La sẽn wʋm la a pa watẽ wã tɩ yãmb yaoog min tɩ yaa lislaamã yãmb n kẽngda nengẽ mosã wɛ tog n sẽg n yã n sõs ne n ges wɛ wame yẽ menga yɩng wa zu pa kẽed nina ye la zak n wa zu kẽeda nina wɛ yãmb sãn kẽngã zakẽ wã yaa waood ne a yembo yãmb tɩ wʋga lame yiibu. Waoorã meng tõe n maaga a gĩine. Yẽ mengã tʋʋdem la yẽ yĩnga nebã n far taab yĩng modɛl la. Yãmb Wɛ. pɩ kẽngda tʋ yãmb wã. Ah non. A we yãmb tõe n tar tɩ tʋ yãmb dɛ ges yãmb sã yẽnda tɩ seka menga n be problème kãngã pʋgẽ non seka meng wɛ yãmb mi ned sẽn seka meng la est ce que yẽ wa yaa bõe tɩ a yit n ka pãrgd yaare ka sol la sẽn baood n yita la a mi tɩ a neb zags wɛ donc d da kõ nebã raoodo wala yele bãmbã pʋga tɩ b rɩka t'a a yɩ. Est ce que gomda a sɩd bɩ? Mam gomda a sɩda. Pa sɩd koe. Yaa tɩ la mam gomda puisque yaa neb n be woto n lagme n sor sore tõnd gomda ka yetɩ a wa sɩt rãmbe ka yetɩ a wa bõe neb n be wala n wɩɩg b menga b kẽer yaa noor tɩ nebã pʋgẽ me tɩ b zãmbe yaool n ka mi taab ye zʋg ka be yaa sẽn ka kẽed pẽk ninga ye rẽ kɩtame da saage tɩ ned sẽn ned yelle t'a wa paam yelle tɩ tõnd sikd menga n na n sikd badsã n na n paoogd menga n kẽng n tɩg n yaald menga. La yãmb sã maan wa peele mor n yeela yaa n kẽng ba. Peela mor n kẽng bãmb yeelame yaa yãmb tõe n kẽngame la yã gomd n togsa saba. Ayɛ tõnd. Zagla. Ka be tõnd wã na n kẽng yõ n na n yã gom ne tõnd baooda tẽngã wẽba wa tõnd kẽnda ne tõnd na n kẽnga ne loa rãmba tõnd tatame bala a peele mor a fɛɛra la b da kẽ wã bal kɔa yẽ sã ka tõnd na n kẽngame n tɩgã wa yi be wã tɩ wẽe t'a lʋɩ la tõnd wa leela kag tɩ wa ka mi yaalg yã ka rẽ mam no-bẽn ka tagd wã zakã pʋgẽ. Yãmb a maana bõe tɩ yãmb wẽeta? A sabota sakã. Tɩ yãmb tɩ wẽ wɛ yãmb paama zu-lɛɛga zu-lɛɛg kãsem yẽ na yãmb paam yã yãmb pa tõg n yee pʋgẽ meng parce que neda na n sõs yãmb mã n da pa wa tɩ neng la bõe tɩ yaa wẽedmã tɩ yãmb mee la ne bala Burkina Faso me yaa rog yɛng wɛ pa rog buda yaa to-to yaa yãmb wame buud ninga yaa a rog mi tɩ yaa toore buud ning rog mi n maan ka wa tõe me n pa maan ka ye. Buudã yaool n yaa pa tɛk dɛ buudã yaa to to. Yaa to-to ka tɛk wɛ wakat kãngã yaa pa tõe n loe zĩig wã yaa na n tɩ maan neda wẽng yãmb a sẽn paam yella wa togs y mosã wã a paama yella la a wa n togs a da paam yella wa n togs rãmb bɩ a da ka paam yella ka wa wɛ a wa n ta mosã yaa yãmb na yik n kẽngame. M dat n kẽnga ne gomdã n pa n kʋ piibl bal kɔ rat wilgame yaa a kẽna menga mam ka tar a kẽna n yaa kẽngdame kẽngdame bõe ka tar yõode. Yẽ a ye wa yĩnga ka tõe tɩ yãmb menga a sẽn tõdgda ka na n dɩka menga n wa naag nebã. Yãmb da sãame tɩdmã n na n kolsa n bɔta wa na n Yãmb maa Yãmb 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 tõe n kẽngã meng yaa n tota t'a saba meng yã yãmb t'a nintãm sige. Baa tɩ yãmb A sã menga sẽn na n lebg n kẽ a menga sũurã pʋgẽ n kɩ a yamã pʋgẽ n gɩ tɩ ges ge wẽng ning mam tʋʋm tɩ Eh, neb koabã. N pa boond ned yel tɩ m yelle, n pa boond ned tɩ m meng ye, tɩ yell kãngã wa ta maam tɩ bã yik n kaoong wa woto. Yãmb yem tɩ yãmb kẽngrã tõe n kɩtame t'a tuub meng. Neb koabã pʋgẽ dũniyã wa yaa ned sã n be yel-kãngã pʋga kẽne yã ne gũusu mam yeelame yãmb t'a kẽna yaa yɛl yi. Ayi. Yãmb mam n sokd yãmb saba yãmb pa tẽ tɩ tõe n yɩame. Ka tõe n yɩɩda yãmb tɛka bala yãmb sã n yik bala n kao bala yẽ a yella n kẽng bala yãmb tɩ yãnga zʋgda bala yãmb yãnga zʋgda moda ninga yãmb tɩ taame n paoog y menga bala puisque a menga a sẽn da rɩk yãmb tɩ yãmb yaa zom kiti wã hã masã yãmb na n lebga bõn-pɔgse. Ah oui, a ra rɩka yãmb zom kiti nan kɔa tɩ yãmb yɩgdame la yãmb sã n kẽnga nengẽ yãmb lebga bõn-pɔgse rẽ kɩtame yeele ra tab be ye yẽ menga segda ra tɩ baa menga sãn boonda ra tõe n pẽneg nebã ra la a sã n kabse na names tɩ b wa boond nebã n yi wa désɛrb ninga n loe mikoro filsi tɩ b ning salem tõnd sẽn wa yika zaabrã wã ned na be saka pʋka la a beegame t'a yetɩ saka rãmba wa tɩ b yẽ taaba t'a kos sugri tɩ nebã wall n dɩka tɩdem kɩdg nan kɛ ka rẽ yãmb sã yik na n yet tɩ y na n tɩg n yãa lame n manega t'a lebg wã na n yãmba mam ka tol n ne. Yẽ tɩ yãmb gomda wotone wã yaa sẽn dat tɩ ned sã n wa be yellã pʋgẽ bɩ a bãng neb sã n be sak pʋgẽ tɩ ned be be n tʋʋm woto bɩ b maana boto. Rẽ la tõnd sẽn dɩk n sokd yãmba yaa noogã sã n yaa wala ned tara a yel noog meng tɩ f pa kẽng n yã toore la wa tooga sasa a saba tõe n vʋɩa bɩ t'a ma vʋɩ a yab vʋɩ kẽem-dãmb vʋɩ bɩ a koam vʋɩ bɩ wala yak n tare zĩnd n tare t'a ma wã ka be bɩ ba wã n ka be bɩ a biig n ka be tɩ yãmb yetɩ sãn pa yit ned yella yãmb pa rebde n daaga n bas ne yella sakdame. Sakdem de bala mo ha yeelame tɩ rɩt yẽng ka be kãabge sã ne bee sak pʋg la bõe yaa ka tɩ yẽ wa gãan nebã zagse ka yeta menga vẽe beoogẽ wa nebã tʋʋm zĩise yaa wa saka sãn tɩ wa bõnd yẽ me yãke ba yaa kiu pʋgẽ tɩ yẽ sã n wʋm ba yaa problème bilfri bɩ a mɩ zĩnd be kɔa ka tɩra tɩ me t'a sã n vẽe beoog bɩ a yi ne alo n girid sakã n baood zulukr wala a baood marias n dabd. La ra gil nebã yella n pa. Wa yẽ me wãba tɩ ba kiu pʋga bɩ a me wã n participer saka yelba kɩdga ba na yik n bala n ta n gaa ne zak yore kẽ tɩ ne y beoogo wala yetɩ ne zaabre b mim t'a yaa neda la kell be zaka pʋga n kẽ lob kat no-rãmbã yʋʋb bɩ a wɛ sãn ka wa baag n wesba t'a a lebg n le yik n lek la a gãanna bãmb dãmb yelle tõnd ka rabdo. Salamu alaikum. Nan tɔgɔ la mi a kala di yã pa yilla tɩɩm ye fõm gʋma pa yilla tɩɩm la rẽ m yeela fo yaa ned sãn be saka pʋga saka yelle a pa rabd ye a zulukri a bũmb fãa a pa rabd ye yella wa n paama la mosã faa yãmba sẽn da pa wat yãmb yɛla wa zemsi taab n kẽnge wʋsgo n tog n yẽ neda. Yãmb tagsdame tɩ yẽ tõe n de tɩɩra soab yi. Baadãmbã me gomsame sã wa. La mam soka yãmb tɩ kam wa. Mam yeela fo yaa bas mam gomsa tɩ yãmb tog n tar zĩnd n pʋʋsa yaa sɩda tõnd waoongã yaa y mim tɩ noome y lamda noomã dame wa la sõn wa na n pʋʋs yãmba yaa bõe yĩnga n mi saka tõnd n be ka wa ned sãn ta yell yãmb pa pɩgd be yãmb paam yeela tõnd ka wa tõnd ka na n tog yãmb ye. Yãmb mengã sãn dem ne wã kẽnema yã tõe n yib ne bũmb wok n lim yãmb de ad ka kɩra. Tõnd pa yetɩ yaa gã yẽnga yeelame t'a pa kẽnda. Non, la bãmb dat n goma yaa yãmb ka tẽ bãmb. Yãmb nan pa wʋm tɩ bõangã n tõog tɩ f tõog n lebse fo be lebga bõangã la. Non, la sɩk yaa yõ ka wa ned yãmb non yaa yãmb ãn tar yel ninga meng ka yãmb na n yik ne yam n na n tigs taab n kẽng n tɩg n yẽ t'a wa a miim wɛ. Yaa tɩ m wa. A ka rɩkame n maan neb wɛ. Yaa tɩ mam moko. Ned n seka menga Solange. N yetɩ y tara tõogo yẽ ka rat ned buud. Ayo, yãmb pa yaa bũmb ning sãam tõnd zamãna rũndã la dũni wã yaa sugr kaalg bala yaa sugr kaalg bala sẽn sãam dũni fãa n tar n dabda. Ned fãa yaa maan n lebsga zug bala. Bilf ka sugri kazem ka sugri. Ne pa n tag tɩ sugr tara bala tɩ Wẽnnaam meng yaoog yel-koaamã pʋga tɩ maam Wẽnnaam dɩka meng n lagem sugr soaba ãn la sugr soab maa. Fo sãn ka tar sugr yaa, fo konga zãng wɛ. Fo sãn tar sugr yaa, fo paama zãng wɛ. Yãmb sãn pa kẽnd b rãmbã tɩ yãmb sãn maan sugr n kẽnge, yãmb paama zãng wɛ. Pẽne mor ges yãmb yʋʋmda n ta neng ninga wã yaa tɩ wala tɩ sã n dɩk makre neda meng bɩ n sak wa yʋʋmd pa ta yãmba pa walla foe pa yit ned yelle n yaood n toor n ne tɩ wakat fa yãmb tara tãng t'a yell n ka be ka. Ne a pa ta yãmb t'a baa yãmb yɩɩda ne zar zĩiga sã tar yelle yãmb yikd n bal n kẽng. Woto bala mam kẽngdame baa ned ka be me mam zĩ wã me ned woo neda fo yaa mam yɔ yaa mam kẽem to yaa bũni fãa mo moogum sẽn yella bala ya meng ka mi yem zak wɛ ya meng toog ka be ne zak bãnga me wa toog ka be wɛ la problème sãn wa bala kẽnge. Non, tõnd gomda yaa tɩ yãmb bãng tɩ yãmb sẽn wat ne gom ninsbã a yaa goam sẽn n lebg n paad yãmb nengẽ. Mam yeelame bala nin-kãng sã n wa be kagte wã pʋga n ka tõe n dɩka menga n lagem nebã n sa yãmb da maan y menga we-rũmsi y kẽ le baooda soabe yãmb na n bao wa yaa yãmb tika bõe ka tar yel-sõmde haya yaa yẽ tɩ y yaal y meng n paase ne yẽ menga yãanda. D sã n kelgda peelẽ mor sõma yaa yãmb kẽngrã tõem t'a sab to tek yãmb kẽngrã tõem t'a soaba yã yãmba n bao yam n kõ a meng n paas tɩ rẽ loogr poor meng bɩ a yik n bãng neb sõmnem neb yõodo la neb nafa n yɩɩd sẽn da mib menga. Tõnd kẽngrã ka tõe t'a teke. A tegrã. Bala tõnd kẽngrã yaa tõnd me sã woto n dat n wẽ neda tõnd ka sɩde tõnd ka sɩd yãmb sã yẽ non, yaa tɩ m wa yõ buudã sã be sak pʋga tɩ saka menga sakra menga maand menga ni-yaals la yik tɩ belga soaba n paam ligd n yi mam yetame tɩ yẽ yaa yaoolgo sã ka bẽ a ka ligdã la b rata ka sɩd la b rat. Yaa ligd goamda b wan gomda la. Non, la ligd goamda zãma sã ra ligd bala yaa ligdi. Yã kam yetɩ neda. Yaa tigim yaalsi. D sãn kelgd yãmb sõma ya wa yãmb da tɩ tɩ sãn tar b tõog noor wʋsg yaa sãn tar b tõog wã maan woto. Aye, non, yaa tɩ b tõog n tʋm. Ayo. Aye, mam dɩka non, yaa tɩ b tõog n maan puisque ya we la ka tõog ma puisque m tõe nina meng ka tar tõog kɔa la a menga woto wã Wẽnnaamã maana menga tɩ a yamã tɛka menga a ka tõe a ra ka rat tɩ zãma ye sẽn da ka rat zãma n sãbsã wã yãmb me maana yẽ meng ka rat zãma wã yãmb me ka rat ned ye. La a peelem n yeela ka yaa tɩ d da yĩm tɩ nebã yaa toor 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 n naag taab ka wagda ka n naag taab ka bobo bãmb foora n naag taab Burkina Faso wã pʋgẽ b bubrame pa ye b yamã pa yembre yaa toɛ-toɛ. Rog mika pa ye. Rog mikame pa ye rɩ pʋgẽ wala fo sõm n gũus la f zãag maana lebsga tõem tɩ neda meng pa mi. Ra kabl mam tɩ mam wa tɩ kẽ zag wel ye. Yaa sɩda bon bala fo n gomda soaba mam tagsame tɩ fo mengã sãn wuba wub sõngo baa mam yetɩ rog mika tɩ tɩ a võore buud n bee tɩ pa mi tɩ zĩn tẽng n pʋʋs ned meng yaa sõma wa zĩn tẽng n waoog ned n pʋʋsa wa tɩ yẽ pa sõma wa la wakat kãb rãng yeel bãmba rãmb tɩ bõe fo pa tog n kɩɩsa nande fo me rɩk rɩ na n sõs ne a yaa sãn n pʋd yam yaa tɩ mikame yaa t'a yaa sẽn da pa mi rẽ me yãmb sãn na n taoosa soaba n pa na n kẽngã soaba yelle t'a pa wat yãmb yella yĩnga tɩ pa na n tɩ yã pipi yãmb me na n naaga yẽ soab zogtẽ bala yẽ me sẽn maan yãmba yãmb me maan lebsãmb wa yaa zog yɛng mosã wa bog n tar yõodo. Donc mam yeel yãmba kẽng yã yella mam kẽngdame sã ne mam kẽngdame la m tɩ sõs ne la m wilg bũmb ninga n be ne mam mam dabd nebã yɛla t'a bãnge a tõe n bãngame wa yaa yõor woto me a pʋgẽ a yõor woto yãmb na n togã taab woto wa bala sã n wa yaa miiri la ka wate a ka wa bɩ n tɩ sõs ne tɩ mam data. Kẽngrã la m yeelame baa. Mam na n kẽngã. Kẽngrã la m yeelame baa yãmb sã n tɩ ta yaa t'a yi ne paoormã sã yaa yell n paam yãmba tɩ yãmb yaool n waame tak tɩ wa yella n tara tɩ yãmb wa wã. Ka gẽeng wɛ. Non, ka be yaa gẽeng wɛ. Non, mam pa gom gẽeng goam ye puisque yã buud yãmb tõe tɩ taame t'a lebg n le yi ne yell sẽn yɩɩd yãmb waoomã sã bala yãmb yeelame tɩ yãmb waame n na n nooga sũurã tɩ a sẽn tar problɛmã. T'a a yeelame tɩ ka Pa tara yɩ pa yɩ wã n tog yãmb. Tɩ yeelame tɩ ka tara pɛɛ ne yãmb t'a ka mi ye wa. T'a wa togsd yãmba. Aya, tɩ yeela yãmb tɩ a yẽ ka mi dɛ. Ah non. Wakat kãngã yãmb na n yɩ zaka noor lebd lebda. Ayo, ka tɩ ya yẽ wã n togs tɩ wa ka tara problème wã pa gẽeng wa yẽ tɩ nik me kẽnd t'a tara problème wã wa tõnd pa kẽnd yaar woto wa tõnd bã n tog yẽ zogda tɩ saka fãa wã lebg sag yoogo, sag wẽng wala zog wẽng sak kɔa tɩ ne n maan sugri. Yãmb kẽnga ne tẽebo. Non. Yaa tẽebo sãn ka rẽ sã tɩdem. Bã sã yaa tẽebã be yaa dũniyã yikame tɩ tẽebã ka sa ye, dũniyã yikame tɩ bõosd beeme, dũniyã yikame tɩ kõtb beeme ne ning n tara meng la a sõmenga yẽnda ra zãma n paas kẽ. Mam sã be wã zĩigẽ tɩ yãmb wa yãmb yɩ tɩ zaalem mam gata zakã n pagd yãmb kõn le wa problème ye. Ah bon? La fo wa boto la ka zaka n pag wa. Pelemole e bark tɩ na n tɩ kelga nin-buiidã tagsgem sãn-biisi wakat la wotone wagdg nin-buiidã sẽn kõ b tagsg b kẽ sõsgã pʋga bãmb me leokame tɩ tẽedbã tõnd sʋk b lame wa sẽn sokd yãmba la d sʋkda peelem n sʋkda Kazadi wa d sʋkame n gese ned sẽn na n be saka pʋga tɩ yell sãn be a pa yit ye tɩ yẽ soaba wa tar yelle yãmb d dãmb bɩ pa rɩbde d sʋkra la wotone bɩ d kelg nin-buiidã tũud taaga sibli Moyiis sã sẽn penege tɩ bãmb me na n kõ b tagsgo. Bãmb togsg pʋgẽ tõnd sãn be sak pʋga tɩ yell sã n be tɩ ned sã n pa kẽnda bon tõnd me a sã wa tara yelle tõnd tẽ n kẽngame parce que tɩ bõe tẽ yaa nika fãa vɩɩmã ka a yembre. Yãmb me n maanda yãmb maanda Wẽnnaam yĩnga, yãmb pa maan ned yĩng ye, yãmb tẽ n kẽngame. Bon la y wa bao raar n wilga soaba fo sẽn maan bũmb ninga wã dal la fo me gese tɩ moosã yeelame tɩ lik n ma yaoogẽ la lik n ma yaoogẽ fo me sãn kẽnd nebã yelle nebã me kẽnda fo yelle. Yẽ ka wat ned yelle la tɩ n kẽngame tɩ tɩ wa kẽngdame kẽngrame yaa a sãn min tɩ yaa sõma yẽ me na n pʋga neba a sãn kell n ka pʋgd neba yaa tɩ wã paama yel tɩ tõnd me getame. Bõe sãn na maam yetame tɩ d kẽnga parce que n ka wat yella tɩ yãmb sãn yik n kẽnga yella mengã tõe n zoe wẽngame sã tɩ bũmb sẽn be sak wã ninga bɩ ya wa sẽn yã nebã yĩng bɩ ya wa a na mam togsg tõnd na n kẽnga après maa tɩ tõma tɩ boola yetɩ yẽ maana ka zẽnga yell sãn be sakã pʋgẽ baa tʋʋm la fo tara fo yib n bas bala yen kẽng tɩ nebã n be sakã b geta taaba. Ka tɩ le tɩ tũnuga yẽ sẽn ka kẽnda ka kẽnge kẽngdame n tɩ n sõnga yaa rẽnda yẽnda me sã n yẽnd tɩ nebã wa re poorẽ wã yẽnda me na n waa nebã. Ned sãn ka wat fo yelle b sõmam tɩ kẽng kɔa tɩ b yeelame tɩ wẽng ka rɩkd n tɩp wẽng neer n tɩpd wẽng la yãmb sãn naag n paase yãmb paasa wẽngã fãa kɔa yelame tɩ yãmb sãn kẽng yaa sõma takda lame la yãmb me tẽ n tũnug sag la yãmb sãn ka kẽng yãmb na sagda la wãna wala mam tagsga wa. Sãn yãmb yãmb ka kẽngda buudã. Wa sõng wã b moangã ka gelem wã la me bãng na wã kõng kãngã wã la sãn kẽng yel tɩ yẽ ka rat n kẽng nebã yella basra lame wã ba yaa yaglem basra la ne a yelle yãmb na n kẽng yaa a tẽeda ne a yẽ tarmã yĩnga tɩ to a bi-bũmb wã la nebã sẽn watã wã basra lame n ka kẽng yẽ yaa na maana wãna. Sã ne mam mengã wã ned sã n ka wat fo yẽl yelle wa paam yelle tɩ fãaga t'a bãnge tɩ yẽ menga tõe n fãaga ned beoog yĩnga sã tɩ yãmb maan bas tɩ yɛla meng tõe n dɛɛ lame t'a yirb zãnga ka gũus menga na tɩ sãamame yɩla sẽn da yaa tot la ning wã la yãmb meng sãn sõnga n malg t'a mi tɩ malgre yaa sõma a tõe n wa so-sõngã zugu mam sã ne mam m sõngda lame a bãnge t'a sẽn be zĩnã ninga wã ka sõma ye a leb n wa sõngã zĩige yãmb man ka wilg neda sõnga n bas t'a be yoogã pʋga a na sãm tɩ yoogã la sõma wa. Mam tõe n yik n kẽnga wẽnd yĩnga wẽnd la yaglmã yĩnga m pa na n gɛsa ye m tõe n kẽngame bon la n le wat poorẽ t'a sãn ket yaa même chose bon mam tõeme n paam ka kẽnga. Sã ne zik bõn-kãng soaba yaa bɩ yaka n yaa modɛl nina nina beeme tɩ yaa a menga modɛl la n ya woto nina beeme tɩ yaa ka tara sɛka bon yãmb me segl mak n yɛm sãn mikame tɩ yaa a soaba ka tara sɛka a sɛka ka wao ye bon yãmb me tõe n kẽnga wẽnda yaglmã yĩnga la sãn mikame t'a soaba tara vɩɩgo la a ka nakra ned yel bala ka wat yẽ sã tara nebã be tʋʋka be me yella. Ned yak yaa ma biiga la ka tʋ ma bii tʋʋma sãn ka re ninsaal yaka yaa ma biiga a sãn tar yelle yaa yʋng yelle yaa nu-doog yelle yãmb sõm n bee ne taaba bala yãmb na n maneg taab yella tɩ fo rogdbã meng yaoola wa. La sãn pa tõe n maneg fo yella, yʋng yella sãn ka tõe n maneg, fo sãn tar yɛla t'a ka tõe n maneg, wʋsgo yeta sãn tar yɛla t'a ka tõe n maneg, yaa kãng foo ne wa metrba. Bala yaa yẽ ligdã yĩnga, yẽ gesa yẽ ligdã yĩnga n yɩ ninsaala ne a to. Donc ãdem-biig fãa ra rɩk ligdã n wilg taoore, ligdã ka baas tɩ rẽmã yɩɩd ligdã wã. Ligd sɛtame wa la ned n pa sɛt la ligd sɛtame wa. Bala n pa na n kẽnga, mam tẽedame tɩ tõnd be saka tõnd fãa lebga bũmb yembre. Ned sãn tara zu-leegã sõma tõe n tɩ sõnga lame kɔa. La yẽ wã yãka yaam n ka kẽnga ned yelle, mam pa na n kẽnga, yaa yẽ bala m pa na n kẽnga. A soaba sẽn paam yellã, yẽ me minda tɩ neba sẽn na n wa ba rãmbã la lebg n sagl lame bala fo la sẽn yaa fo sẽn be saka fo ka kẽnga ned yella modg n tɩ yell sãn tɩ saka bala bɩ modg n dɩ la ra zĩnde. Donc a menga sãn ges ba tɩ yaa yẽ saglg bala bee bala saka sãn tar problème bala a na n yiime, sãn yik beoog na n pugda a yags rãngã la a me kẽnd saka yɛlmã. M nengã mam tõe n kẽnga bala n wilgame tɩ yaa sagla fo tõe n kẽngame tɩ yɩ sababu tɩ yẽ me tuug n bas a me kẽnd neda yɛla. Fo sãn tog rẽnna, fo mikdame tɩ ka sõma, wilgame tɩ wakata ning fo sẽn na n kẽnga, fo tõe n kẽngame n paam yel-sõmna, fo tagsda Wẽnnaamã yʋʋr yĩng kɔa n kẽng a yella yĩnga la ra tagsa menga yell n kẽnga. La nina me sãn ka basa pa bãngd yãmb sãn pa Wẽnnaam n bõ ned kongẽ, n bõ ned kongẽ n bãng tɩ kẽnda yaa kaa fo nonga kẽnd ye, kẽnda yaa vɩɩmã meng bala wa woto. Nina yẽ sãn ka lɛka ka bãngd la nina me fo sã n pa basa pa bãngd yãmb ba tõnd be raasã wa ka wa bud beem zu-lukr n be tɩ yãmb yik n de maan tɩ soaba zĩig sĩnda a wa ta yẽ yaa yãmb me zĩig get n bala pa tɩ la tɩ y kẽnga. Yãmb sã n yaa yaglem ne taab tɩ rũndã rãmb tõe n wa fo yelle gilg tɩ wa paam maam tɩ fo ka wa ye, tɩ ned a to wa paam ned a to tɩ fo ka wa ye, tɩ yãmb be wa saka pʋg ne taab. Donc wilgdame tɩ basem yaabã meng ka waoog n taab. Donc yaa rɩ min kɩ tɩ yel nina wã paam ye tɩ lak n bas ka rɩka baas ye. Tõnd fãa n be saka yembrã yel sãn be tʋg n naaga taaba n manega la yẽ sãn ka wat manegre tõnd dakrame tɩ baa t'a yem wala. Yɛlla sã sũ-sãang yaa tõe n kẽngame sũ-sãangã sã yaa wa kũum wɛɛng n bala y kẽngda yãmb me yaa bõn-maare la sã mikame t'a yaa wa zulukr bɩ fur ya lɩk ma yaoogẽ la lɩk ma yaoogẽ ra wa mira ra wa mira yiiba yẽ ka wa mam lɩk mam ma yaoogẽ wa a ta yẽ mam a tõnda ra biisã yẽ me taooda d wes loogda pa tɩ la tɩ d kẽng la sã n yaa pakre ka bɩ pa pakd sõm fo me yaa bõn-maasrã sẽn na n lɩkame. Sã ne mam taoosgo mam kẽnda a bũmb fãa, bũmb la bũmb fãa wa n be bala wilgame tɩ fo sã n kẽnna wẽngã me na n bʋʋgame la fo sã n ka kẽnna wẽngã tara taoor kẽnna bala fo ka sõm n ges yẽ n tʋmda ye, yẽ mengã n na wa tags n ges n lebg n wa. Wẽnd yĩng la mam na n tags n kẽnga n paam tags t'a a na yeelame tɩ yaa yẽnd t'a dɩɩbã la maam yik n wat n la a sãn kell n continue bala a tõe n wa tara yel tɩ mam me ka participe. La d kõ soaba yaa bɩ dĩmã tɩ sẽn daar n be a bɩ modg n kẽngdẽ la a ra base n pa kẽende tɩ fo n kẽnd nebã yɛl bil-bil fa nebã geta fo sãn ka kẽnd me nebã getame ka d sɩda. Donc a yĩnga a modg n kẽngde, donc m tẽ n kẽngame. A yaa buudã ka kẽnga. Ka kẽngde. A yẽ ka kẽnga a soaba na n teka yaa n kẽnda la yãmb n pa tekda fo sãn pis n paam ka kẽng nebã fãa sãn ka kẽnga yẽla a bãngdame tɩ yaa yẽ ka kẽnda la b ka wa yĩnga. La nina bala sãn mi tɩ yagsrãmbã kẽer ka kẽngd bala la mikame tɩ ka rɩɩbã yĩnga ne ka sẽn pʋgd n dabd a na mikame bala ninsaal fãa yaa wa a to bala. Donc ka rɩɩb yĩng la tõe n pʋga tʋbunda ye, yaa ned-rõngã yĩng la togd n pʋg taaba d sãn ne tɩ ligrã yĩng la d na n pʋg taaba, donc tõnd ka na n pʋg taaba. Tõnd paam kelg nin-buiidã sẽn kob tagsgo d pʋʋsb la barka yaa woto la Burkina Faso wã ned fãa ne a tagsgo sõngrame d pʋʋsɩ lame d pʋʋsɩ lame peelem more. Woto bala bark zʋgã wẽnna reege ba sã n gus n gese wẽmba fãa n be tẽngã pʋgã limam sa wʋsg fãa yaa a zagl ka wat miirẽ ya sã wa paam yelle tɩ a ka wat miirẽ yãmb kẽnga a zakẽ wã bɩ yãmb me de yɩ nin-wẽns wã yẽ wa Wẽnnaam nabiyaamã yeela meng tɩ bõe n pʋʋs n pa yẽ zagl dũnã n pa yẽ zagl bɩ b rabda a zakẽ wã wa tog n sõng n ge yaa bõ problème n tarde fo bõ problème be de fo fo ka tõe n paam wa misrẽ wã bãngdame a soaba na n tɩkame wa et bɩ bõe yaa kazmã n to bãnga la b saglame sã la b saglame sã wa yaa sã yãmb me yibr yaa pa wat misrẽ ye yẽmb pa mi yaa bũmb n be ne a ye kẽng n tog n bãng yaa tɩ yelame rok yãmb zug wa. Bɩ a hakɛ rãmbã yiib la. Yãmb me tar hakɛ nina, yẽ me tar hakɛ ne yãmba. Ãn pa saka pʋgã yell sãn ka watẽ t'a pa wat yelle. Fo sẽn kẽnd nebã yɛl menga wakat wʋsg menga nebã meng ginda fo yɛla wa. Yãmb pa ne Wẽnnaam yɛla la. Fo tɩ n kẽna nebã yɛl meng woto nebã wa fo yell wa. Fo na maana bõe? Tõnd kẽng la tog n sagla yaa tɩ neb noomame wɛ. Moos yeelame tɩ neb noomame wɛ. Tõnd wa wa yaa, tõnd waame n na n wilg yãmb yaa, tɩ yãmb wã tags tɩ yell n be ne yãmb yaa, la tõnd wa n na n ges yãmb ne yella wa. Yẽ pa sẽn yãmb na n tõsg n pa kẽnga, yãmb fãa lebga nin-wẽns wɛ. Yaa woto sugr kaalmã a ne maan n dola sẽn dõnda n kɩt tɩ zamana fãa sãamdẽ wã. Maan n dol yaa bõe? Fo sãn maan ned n dol yaa bõe? Bala fo paam yaa. Ned n na n maan fo wẽnga tɩ fo ta tõog menga. Nebã n be tẽngã pʋka yaa ned t'a tõog meng n tõe n maan fo yib-yɛng n ta ka n kɩt tɩ f menem zabrã wa. La a maana sugr tɩ f be be wa. Bãmb dãmbã maasem yĩng yaa tõnd me tog maana tab sugri. Ne fãa ra koa a to buude. Goama yaa wʋsgo. Yaa na n yɩ wʋsgo. Bala nebã koada taab buud yaa. Goama yaa. Non, waoogame yaa tɩ mam baase. Nan gome rɩla yembre yembre. Goama mam yeta yaa wala puisque mam gomda yaa bãmb wʋka goama n tɩ na n miisa la yaa makr la a peels mor sẽn dɩk. Ay, la mam wʋmda miis reel ka la. La yaa makr la. Mi wɛ. Non, miis reel la n kẽ gomdã wã. N wɛ, mam mak yaa makr koa. Mam tɛkã n moeela yãmb yaa sõsga zɩɩsa wʋsgo neb me n get tõnd n be kag tɩ rãmbã pʋse. Ba zamana fãa n ye wɛ. Zamaana fãa tʋ tɩ neb n sidbe neb be sagsa pʋse n tar problɛm kãnga la mam sẽn tar gomd n na n gom ne nin-buiidã. Yãmb sã mi tɩ ned be sak pʋga n ka tar vɩʋʋg n na n wa saka yelle zãag yẽ mengã wa yõogr sẽn n yũud yaa bõe. Ah oui, zãag yẽ puisque yaa mam me tɩ zãaga wã kɔ yaa nin-wẽnga. Sãn ka rẽ yãmb sã n yik na n lebg n tik taaba tɩ yãmb yaa wʋsg la yãmb sã n tɩ ta a na n lebg n tagsame tɩ yãmb wa n waoog yẽ. Nin-kãngã soab ka ne yẽ ye. Nin-kãngã soab a magda a moẽerem bala. A pa moẽ yell wɛ. Ka yam la yõ sẽn boonda tɩ yaa moẽerem goam la sẽn gomda puisque sãn pa rẽ. Yaa zogd goam la sẽn gomda pa moẽ yell ye. A menga mimba tɩ yẽ wa n be saka pʋgã zaka yaa neb wa n kõ ya wɛ. Yaa commission rãmb la a raam wo tɩ yaa lotismã la b maan n kõ wo a mi n bala tɩ yaa neb sabab yẽ me tʋg n bao neb. Yãmb pa mi tɩ yãmb tõe n neeme n tagsd n tɩ ned mi yãmb mika pa mi la. Maam bɩ wala bʋga wã. Yãmb tõe me n tags t'a meng n neem t'a sẽn tʋʋmda pa sõma mika pa mi wã. A sã n tara montɛɛr tõe n zom t'a tara mobil n tõe n wẽnde mam ninga la a miime. La sãn mikame tɩ yaa neb yaa nedbã la sẽn yitẽ n tabd ne nao n kẽnda rẽ mam na n tõe n gomdame tɩ yaa n na n kẽnda ne a nao. La a sãn tara bõn-zaoodga mam zoe mim t'a zugã tʋmdame mam pa na n le nams m menga yik n baood nebã tɩ tõnd kẽng n tɩg n waoog nedã t'a yel ninga sẽn be ne a wã tɩ a yama nek ye. Wã mam yɛla yãmb bala mam sã na n yẽ neb tɩ b na n wa tɩ tõnd kẽng yõ tõnd kẽnd daar bala la a na n bãng tɩ yẽ sẽn gã wa a sak pʋga. Sãn ka na n kẽngame tɩ pãbame n pa rabd. Yẽ wã na n tɩ pãba yẽ pa sagl wa. Yãmb pa kẽng zogsẽ wã, yãmb me ra yaa zog wẽn-dãmbã yẽ la sãn pa wat yãmb yella wa. Lebga yɛla yiib masã wa. Yãmb maan na n kẽng tɩ pãbã wã yaa, n pa kẽng ne a saglga yaa, n pa kẽng tɩ yãmb yaa nin-sõma yaa, n pa kẽng yãmb yaa nin-tɩdsa yaa. B na n wola yãmb tog n pag a yõog tɩ yãmb zĩnd n pa yẽ zuɩsmã ye. Yãmb na n kẽe be n pa yẽ zuɩsmã tɩ zuɩs meng ka na n zoees yãmb ye, yãmb fãa na n paabe parce que a maana yãmb bõe. La yãmb na n kẽngame na n tog n ta n na n sagl neda. Wẽnnaam sãn sag yã n zoe a meng yĩnga. Neda sẽn na n lebg n pʋgã yãmb pʋgb ninga wã, a na reeg saka limong menga. A na n deega la parce que waoor yaa, waoor n nafd ned kã, paoor nafda ned la. Yãmb gomda Yãmb wa n dog biiga, fo meng bi-raoka. Yãmb goama Fo meng n dog bi-raok n paoogda bi-raoka. Bɩ wat n pa tɩ yãmb goama zaabra wa yaa b tara goama n wat Wẽnnaam dãmb taoore. La yaa sẽn na n yɩ tɩ yãmb me wʋm võor la bãmb me wat. Non. B rɩkda makr n wilgd yãmba. Vɩɩmã yɛla sẽn yaa to-to la sẽn yaa sab kɔa. Mam da teela yãmb bala yaa nin-kãngã buudã bala mam togsa yãmb tɩ yaa ned sẽn yaa sek n meng soaba. Yaa sek n meng soaba lebg n paas tɩ tõnd dũniyã kamb to kame. Waoog meng soaba a ka yaa neda n yetɩ yẽ yella t'a yẽ menga woto wã tor ka ne ned. Tor ka ne ned ye. Mam tog tɩ yãmba ye wa nin-bãmbã buudu a kẽnd sẽn ka tõama wã yãmb tõe n kẽnga m menga t'a a lebg n bao yell n kõ saka. Sã n yaa ne wala. A wẽnnaamã menga tõe n lebg n bao. Yãmb pa taga tɩ a saba yella wakata ya yãmb pa taga t'a n zĩ wa ya neb raab la a sɩd bee neb raab pʋgẽ sõma sɩda sãn tõog na n dɩk na kẽnd ninga peelem sẽn yeela n tɩ n zĩnig neda n pʋʋsa a yella zugu yaa yell naoor tɩ y pʋʋsa yell toog tɩ y pʋʋsa la y wilga tɩ tõnd me wa ninsaal ne f to wã zĩnd n tar yĩnga lak pa fo manesmã wã ne tõnd ye pa rẽ sã ne fo manesmã tõnd sũur pa noom ye gee ned sã n tar yel saka fo pa yit ye fo pa naagd yã wa zɛmsã ge yãmb sã n yã moorã sõma na n gãneg yaa yã pa tõe hata surga zugu. Tog tɩ yãmb ye zĩ-kãngã yaa fo sã wa yikinda yãmb sã wa yikin dabd yã wã buud yaa y sã dabd la y lagm n zãb tẽedem sã n ka na n mi tɩ ka na n dʋk laafɩ dɛ. La bõe? Za tẽed wɛ za tẽedã yẽd fãa zã nug n bũmb sã wa tɩ wʋm pao bɩ yɩ wʋtgo a oui bala na n yɩ pao wɩ. Bɩ la yãmb bãng koe zugã tõnd pa yet neda yaa gãeenge. A mam pa gom gẽem goam ye. Yãmb gom sugã wã goamã tɩ y ratame n kẽng n tɩ gome t'a menga paam waoor la a lebg n sakmã sã n pʋg yãmb datã a ra yõ nenam meng yɩɩda yãmba m tagsem tɩ yaa ned menga yaa ned yaa wilg men neda yaa wilg men neda dõnga rag n dat yãmb menga n yaale la a sɩd paama yãmb sã na n yaale bala a bee zakẽ yãmb wa a tara pʋra yelle n maan tɩ yãmb wʋma yella kibare yãmb kãa taaba n yet y noa pʋʋsa lame tɩ sãnd sãnde a na wa lebg n sak n pʋgd yãmb yɛla b da ka mila a ka rat yãmb wa ne dɩk yãmb n maan nin-yaalse. Wa tɩ yãmb maan nin-tɩrg wa wẽnnaam yaool ne yãmb fãa wa wẽnd n naan yãmb fãa wa mi nin-tɩrg la nin-yaalg wa mam dat n yeela fo yaa ka dɩ tɩ ãdem biiga mosã yeelame tɩ ãdem biig yaa wɛ ka tar piig sãn ka tar piig moglmã sẽn yɩɩdã wã mosã me yeelame tɩ naafã yẽ kũun n baood neega ka woto a sẽn pa wat yãmb yella tɩ yella wa paamã t'a wa togs yãmba yik n tog n kaag yẽ yãmb pa me yaa bõe. La togsgã ye mam dat n kõ yãmb gomda ye kɔa a wa togsa menga yaa ned ninga sẽn deega koɛɛga menga n sẽega yãmb sã n tar yõod yãmb meng tog n gãda yẽ naag n sẽb wĩrã nusã n yɩsa taoore tõodã wa bal n da pa dao zakẽ a sẽn dɩ ninga sẽn yaaga noor yetɩ a waa ka la yeelame tɩ woto wã yãmb kag toorã menga yãmb togame n gãd yẽ nusã menga n wẽnem na n sẽbe. Dẽ yãmb kagda fãa nin-wẽns wa. N tõog tɩ kẽ rao zakẽ. Dẽnd yaa nin-wẽns kagd la rao yõka meng n sɩɩg mosã a seka meng zĩig wa. Bãng tɩ yãmb pa nin-yaal ka yãmb menga sã wa kãag. Yãmb sẽn gomda saba tɩ yãmb yetɩ ned sã n wa beelẽ kãngã pʋgẽ bɩ maan boto be. Ba puisque mam ned wã rẽnga tõyame. A ye ned sã wa be yel kãngã pʋgẽ yaa. A tõyame yãmb sẽn gomd yel ninga wã yaa tõyame be. A yaa sã tõem. Tõyame. A tõem. A wa n tʋma sab t'a yɩ n togem tɩ yaa yẽ saba tɩ yãmb tɩ yõka n sebe. Sɛbẽ yã. N pʋgd. Bala yaa tõyame sã tɩ yɩ raafɩ ne yaa yẽla premier munafika a premier a sẽn na n tʋma soab tɩ wa yaal yãmbã yaa yẽ yẽ menga sã n da tɩrg bala wa n togs yẽ wã tɩ yẽ kell n gãda n wutg wa neb wã neda sẽn ka wat yellã a bãnga tɩ yell n paama la a waame n dat n wa maan tõndo tɩ yãmb naag taaba n sẽera nin-bãmbã buudb sãn ka yãmb sɩbgba yãmb sã yik n na n kẽng b yellã yãmb menga mam togsem yẽ yãmb wɛgm b n paase yãmb tɩ sika y poa n yaal y menga kag tɩ pʋga ned sã n ka n tʋm be yel-kãngã pʋga mam menga sẽn zĩ woto menga mam meng mam pa gomda soabã goam. Baa la noa pʋg meng yaa a ka zĩ gomda soabã meng yaa sɩd neda pa wat yãmb yelle kɩrem mam sõma t'a wa paam yel n wa tog yãmba tɩ yãmb pa kẽng ye ou bien yãmb yik n data yi saka a maana yãmb bõe dao yɩɩla yell n yeel yaa ad yãmb pa sɩk m yaa sũ-toogo kɩra sõma a maana yãmb bõe tɩ yãmb a yɛla yãmb yaa tɩ sã yama na n yɩɩga yãmb tɩ sags wʋsg pʋgẽ nebã sɩd be woto b sũyã puur ne neb sẽn be sagsã pʋsẽ hal y sɩda pa mi b n dɩk b mengã n tʋ ning zĩig ninga. Yaa sũ-kĩ rãmba yaa sũ-kĩ rãmb yaa yẽnda wã neda tara m sũ-kĩ rãmb t'a fo maanda woto bala. Ned fãa maan sugri. Ka sukirame. Yãmb gomda yãmb nan ka yãmb a peelem wotdame yaa mam tõe n yeelame tɩ yãmb wat yãmb gomdame n dat n pẽga yella kɔa wa yãmb lebg n sok ninga neb n be wala ne nins sẽn maand b yeele bãmba wã b ka sagsa pʋse tɩ ninsaal yaa ninsaale neb menga tõe n zĩnda wa sak pʋg woto n maan wa yʋʋm piiga n ka me a yaka wa tɩ yaka ese n na n bãnga wa ka tõe n yẽ wa yaa pota tɩ yaa b gõeeme wakat ninga wa we sãn ka rat yãmb yaa woto wa b gõeeme b na n ka wa ye. Yẽlg tɩ ya tɩ yãmb kẽng wa a wa n tog n da paama bũmb wã yaa sũ-noog tɩ yaa sũ-noogã yaa tɩ la yaa wajib tɩ yãmb kẽngẽ yẽ roga yãmb maa. La peelemore gomd fãa bɩ koe zug fat n wãna yaa d datame t'a yɩ saglle yãmb yik n kẽnga mam sʋka yãmb la m le sokd n yɩlem noog yãmb yik n kẽnga yaa a na n yɩ bõe saglg n kõ nin-kãngã. Wala a na yɩ a pa na n zĩnd tɩ sũur sãam bala ned pa wam yella ned toog pa zĩnd ne ma t'a zĩnd t'a nenga meng wẽn lip t'a sũur sãame ne la n na zĩnd ne yãmb yik n wat n bala pa wakat d yeela yaa sab lebg n sɩmsã maan. Yaa tɩ wa goma la pʋɩ t'a zɩbs yaa tɩ wub taab kɔa neda beene yãmb saka pʋga a pa rab tɩ yella tɩ yãmb me pa togsda la t'a wa paama yel n wa tog yãmb wa yaa tɩ la tɩ yãmb kẽngẽ la yãmb tog n yẽ moor n kõ yãmb me tara moor wa yaa tɩ la zagd yãmb wa yetɩ tõnd wa tɩ yãmb tara musaka yaa tõnd ye waame la bõe yẽ tɩ yãmb tog tɩ yãmb pa tɩ tog n wãamsa la ka tog n wee bũyood la yaa tõnd la yãmb wã n tog wa tõnd yaa neb wa ẽna tõnd wa na n paam yãmb yell wã donc la tog yãmba tɩ ãdem-biig ne a tʋfa yaa woto. Non la yãmb yãmb sãn tõog t'a y na n gom gom bãmba yãmb na n tɩ maan yãmb kẽnda ka le tɩ neengẽ. A ninga la mam togsa wa. Non t'a tɩ tog n wãams wa. Ayo yaa a pa tɩ tog n wãams wa a menga la yĩn problème tog n tog wee bũyood wa a wa n togsa yãmb wa yãmb la neb la a wa n tog yãmb wa a wa tɩ yãmb yella wa paam bõn wã tog yãmba yãmb yaa neb wa pisi yãmb ne nenga mosã pisi yãmb burkidmã wa kẽng la tog yẽ burki koɛɛg n togsa wa la yãmb lebg n wa ta yãmb mi yam nin-kãng soab yãmb na n paama lame t'a kẽ yãmb sʋka bõe ning problème da tar t'a pa wat wã a na n togsa yãmb wa. Y barka peelemore yãmb yeelame nebã lebsda taab poore wa ne n bõe nebã leb taab poorẽ wã yaa neba rũndã taab wa ned maan vʋʋs rat maan n lebsga lebda la poorẽ wã yaa lebs taab poorẽ bala ned sãn maan fo wẽng yaa ka tog n dola wẽng wa a yʋla dola wẽnge n gea yẽ wẽngã na n tɩ baasa bõe ne yẽnda menga fo n barb la wẽnga na n basa fo ne bʋga a ned n dond taab wẽnga sũur ka be ned ne yaka yaka sã yaa tõeme tɩ yaka wẽnnaam maanam a buud ne fo ka buud yembre ned fãa ne rog mike ned fãa ne rog n sɩnge yak meng sãn pa wat fo tɩ fo kẽeda n kẽda a wat n waa fo wa fo n tar zog-sõngã ne a bal wa. Peelemore yãmb neem tɩ nina getame yaa wa peelem a kazadi n da gom tɩ looga sãn pa wat ned yella fo sã n yik n debr to a wat n tẽedame tɩ yaa ligdã yĩnga a wat n tẽedame tɩ yaa tõogã yĩnga tõe n kẽngame t'a to pa wao fo pa fo n bao mam pa na n kẽngd basda la ne a yelle ra kẽngẽ yãmb yem nina tõe n tagsa woto. Fo me yaa yel soab wa fo n basa ne a yella fo me yaa yel soab la basa ne a yella ye ãdem-biig yaa. La fo sã n yik n kẽngme yaa n tɩ ta woto a tõe n maandame n mi tɩ a tõe wala sã yaa tõog saba rɩk makre wala sã yaa tõog sab tɩ yãmb dota hal n dɩ la yũ t'a yɩ bao bũmb n paas yãmba tɩ yãmb yik n loog bõe yam n wa bõe tagsg wa sũur. Bala nebã me sẽn kẽ fo n tãag fo yella tɛka tɩ pa sõma ye fo tẽng wa t'a ligd menga n dat ãdem-biig meng woto tɩ bo maan fo yel meng n kongre bee fo zogdẽ wã bala fo leb n tɩ yaa talga tɩ nebã fãa ne fo ne taremda la wẽnnaam pa luk fo bõnga tɩ. Peelemore a yaa sɩd ne a pa sɩda la n pa mi tõnd zoe wʋmame tɩ yel-kãngã buudã be koe ned n kẽnd n pa get ne pa kẽnd neb yɛl t'a to t'a wa paam musak sũ-sãangã zakã pʋgẽ la b yeelame t'a n kẽnd n pa kẽnd ned yella bũmb sãn be baooda ligd n tog tɩ b bala la kɩs tɩ b kẽng n to kɩse la a pa rebde la b yeelame t'a wa n paam sũ-sãang bɩa musakã zakã pʋga nebã me loba taab woto bala. N tɩ ta n kɩɩsa bɩ yaa b tʋmam tɩ b to kẽ tɩ ta la b yik n loola basa ne a Faa. La yã wã yãmb tagsã pʋgẽ yaa pa nebã sẽn dat t'a bãng bala tɩ vɩɩmã pa yẽ Est ce a pa lebg n wa tɩ vɩɩmã yaa nebã sẽn la yẽ soaba pa lebg n wa mam yeelame tɩ yaa kibara yaa sɩd ne a yaa mam sɩda pa mi ye a yɩ sɩda a yãmb wʋma lame a yɩ sɩd bala. A pʋs n yaa sɩda. M na n tog baa tɩlgã ka rũndã wã m na n togsdame togsg rãmbã wɩɛ fãa. Ay no tɩ bõ mam na n kẽ gomda a zĩiri. Bon. Non, mam la puisque yaa Parce que pa yɩ yaa zĩiri la tɩ mam me tɩ yaa zĩiri mam gomda kɔmam da yeelame yaa sãn ka rɩ raar n be yella pʋga mam goma ka premier. Na n tẽega koe zugã yaa tɩ yãmb kõ yãmb tagsgã n paase tõnd sokame n ges sak pʋgẽ ned sẽn na n be be tɩ ned sãn tara yella a yel noog t'a yel n toogo a pa rɩbd ye yẽ soabã wa n tar yella yãmb na n kẽnga n bɩ pa na n kẽngd sokra la woto peelmore yãmb koɛɛs na n mam na n baas. Kẽngame. Mam na n sɩka meng n basem tɩ dẽma a zĩigẽ bala tɩ wẽne meng yeelame tɩ bãmb nonga sɩd soaba bala sɩd soab moonda kille donc mam ka na n yiki n yẽ neda ligdi ou bien m yẽ neda menga a yaa wa bõe ninga woto wa be zĩig ning yaa naaba tɩ m yik n lams n na n tɩ vẽneg m menga a ka pɩʋg neb yellã tɩ tõnd neesã tɩɩs taaba tɩ mam lebga ned ye mam sã wa yã yel-kãngã buudu mam ket mam t'a tar yelle mam tõgenda yella menga n paase sã yell beed mam yãngda yella menga n paase mam koɛɛla wã. Barka sã n bɩ sɩ rũnã tõnd gom n zĩnd n tar yelle d tẽedã n bat d sokame n gese n be sak n pa rebd nebã yelle a sã wa tar yelle yãmb debdã n bee pa rebd tɩ sokra yɩ woto tõnd yẽ sẽn mi bũn ninga d wʋmda n bala d ne n tɩ wĩnegd n bala yeel buudã fãa a pa roog tɩ yaa ãdem-biig bala ned fãa modge a vɩɩmã pʋgẽ n bao yam n kõ a menga a manesem pʋgẽ a tʋʋmd pʋgẽ rũnã loodame tɩ beo wa rũnã yaa zagla beo tõe n yaa foo del tags zulungã n sõm n zĩnd bũmb fãa pʋgẽ dɩl d na n pʋʋsa d baaba peelã mor barka n pʋʋsa sore a lidu kazadi barka pʋʋs yãmba gɛtbã barka n pʋʋs neb nins n kẽeb tõnd sõsgã pʋgẽ zẽ koeese bãmb me kob tagsgã d pʋʋsa y fãa gil sõmbo yaa woto n boond tɩ sɩd bɩ ziri wã tɩ d mim tɩ y na n dɩka ka la y rɩka pa reb y rɩka la y baska wala y rɩka la y baska wala y rɩk sẽn kob tagsga yaa woto bala tɩ f me bĩng n wa rɩka n maneg f yell tɩ nafdẽ d pʋʋs-y la gilli kẽng masĩn dãmbã n pʋʋsa Joɛl Kɔmpaore la leb n pʋʋsa Adama Zɛrbo bãmb fãa zĩnd be ne sõng tõnd tʋʋmdã pʋgẽ wẽnna leb n kõ yĩnda tɩ wẽnnaam sakr poore lebd n paama taaba koe zugã to pʋgẽ.